jotono saimano bini bising tise sengo salno palai manmani engke seng belai ke khatung khajang na nangu engke chungtini bini bising tei o salno man kha engke bini na harmo sei seng saiman na nangu ese women ese bure yengai chung bumang be saiman na nangu engke ase bising ni bumarok ni kokborok go chung kabang ma pandarok go thangke sengno chini sar songsini madam sengno kha sai khanaru kaham ko abo to jotoni khaono tongo ang saimano engke ase kok to ang sana musengya ang belai ke tong thoka tini je oro jotono o tangma tai teima jorao chini nok ni samung no khiboi kheto haba ni samung no khiboi chini kan mung bai chini chumung bai o pandana muchang ro phaimani bagai engke ang osuk no kok kacharo chung khalogai ma tonglai ne chini nahar mung osuk bai thangya chung buma bodol songsar jangmani bo chini bubagra ni bising teise asuk sawai na hambai bubagra ayuk lokthung TWF ayuk lokthung tai tipra motha ayuk lokthung hambai belai kena hambai chini borong grang jek proheli de bormono tabuk chung khna lainai hai ko khna man bakak thangnai ang jora yaphanai district ni president chini madam rupano bini koknarngani babe Puilano hambai na yapharo chini host no te odibor jorani jora kahamo puilano chini maya ganan bubagrana ang khulumung yapharo te ani khani hamjak ma yapharo chini pandani achuk phangjak angai achuk nai tini block ni president 19 Jorilam plus Amtali Golaghati ni block president TWF ni bukhukje dina debor ma bon bo khaka ham yapharo omuni logi khaka hama yapharo te bo te khulumung yapharo o pandao phaima jak phainai narwai okra angnai chini sar MLA 19 Jorilam ni sar subud deborma abuni yagolo tongo chini narwai matom chini belai no khachuk sasar MDC Amtali Golaghati ni saruma shankar deborma omuni yagolo tongo chini district ni president sar bablu YTF bono bobelai no lamsogo te khaka hamya pharo chini buri rong ni buri bodol ni engene te bokobang ma tongo borong ni bumu ang kaisa ke jotono khonai o jago jeng bisa kom rong ni bagene borong no jotono no borong ri malia abagai ang kaisa ke sai thanai hambai ma ya pharo chini central ni vice president budulokhi deborma madam no bo Madam Urmila Deborma, Central GS, Madam Energy Devi Tripura, Central GS, Madam Ulpi, Central Member, Madam Shopna, Central Member, Awan Logi Tongo, Active Members, Chini Belain, Active ke Samkhla Tongai on 19 Jorilam te Amtali Golaghati ni Enginai, Samkhla Tongai, Shamoli Deborma, TWF, Parvati Deborma, TWF, Oporna Deborma TWF Baksa Manjali Man Phalia o jagawa abage jotoni bumwang mention khalai sai tongo Suma Deborma TWF Sochirani Deborma TWF Kobita Deborma TWF Shormila Deborma TWF Dipali Deborma TWF Rani Deborma TWF Proheli Deborma TWF Anjali Deborma TWF Niyoti Deborma TWF Robikonna Deborma TWF Gita Deborma TWF Tharimol Som TWF Omorokong Khachini Belai no active workers chini TWF ni abagai borong ni bungna ang sekang mention ma khlaka jehetu chini foundation deba engke tongote boi o jaga phaimanja phainai block president Tipramo Thani Sarbuddha Deborma block president Raja Deborma ni bung sijago jaga hapen botina jaga manja phalia district vice president Durjoy Deborma bono bo invitation to rudar kha thaimela ang to ruda hapen manja gi malia sub zonal chairman Ronji Deborma sarno bo lamsogo te bebela no khaka hamya pharo Sarjiten social activist bono bo belai no khaka hamaya pharo bobo khoroksa belai no kaham leader district working president om tomanjalia sorry ingko ma hakino ora phaimanja phaine te tongo
Ramananda Deborma sir senior leader hingke tebo jaga nakar sano tebo senior leader beba gobangma tongo ang boroni bumung mai ni bagai o jaga ang mention khlaimaliya belani nakar sano bo odi borjorao ang jotono no ani hamjakma te ani khulumaya pharene tinin pandao kok thaisa thani sawanu tinini 6th June omhaini salo bubagra bonologire nani hanai TWF buma bodol hunai songjai romani hingke jeng buma rok ongkha chayano charnai chini nukhungno naikolnai nukhungno naikolne kaham katalangnai omhai borok ongkha burui hingke oboni bagai no bubagrani jobao bubagrano logire nani bagai jeng buma rokno tinini hai salo songjai rejakmani hingke amano bubagrano jeng logi marlainai boje sawoke bono follow khlainai buskango samungma khlainai buskango jesu pane kebong mong phaiteng a kebong mong rong norine jeng samungma khlainai keoba ranglup tongo ranglup rokma khibilainai keoba group vision khlaio abono ma khibilainai joto no khabaksa ke khathansa ke samung khlainai jeng buskango ma agoglainai engka abagi nong no konya musungo kya bono follow khanya naya bubagrano follow khaidi bubagrano বিশ্বাস khlaidi boni je samani kokno follow khlaine jeng buskango samungma khlainai jeng kha sengkrakju alka party rogo jeng nogo party o nari samiti oma hayone kintu jeng no gainke sengkrak je khani phari jaka tamni himale jeng kha kusung oti prahano chini theibai chini samungbai chini juddo bai khe jeng rokha khlai phaimani khatriyo bangshoni thei jeng jeng chini tripra hano jeng thei ruine mothangai manargo je probano jeng juddo khlai lorai khlainai jeng bachiri manargo abagi next generation of final generation of chini je problem rok solve khlainai bagai bobagrano logirena hanai jeng sengkrak jek ngai bacha manisi abono sak no jeng sengkrak jek khane se mawang chuknai je probano je sajaga phano samungnai tongkha hingke jeng ajagao housa ka ma thanglainai nogo maitu muitu mamui somoi tongmani mai bodokjak phani khibi ma thanai moi somoi tongmani moi khamtutui phani khibi ma thanai onte hige bobagra je phoro nongkhor baidi oromo hayingi tongkang ke jeng anytime ma nongkhornai omono sengkrak hingke jeng je jaga phano onte hige no ma nongkhor lainai engke tebo sanai tongkha oro sarjong ang asu kolokma khlailia speech no tinini hajarao jotono no happy TWF Foundation Day di Pramotha ayu blok thung TWF la ayu blok thung YTF ayu blok thung jotono no khaka hamya pare ani kokthai sathani samane orono muthka jotono no hambai te khulumka belai hambai sini district president jutno belai sungro poromoso ka hamrukha abo belai ke sung follow khanya nango jeng tongno rangriwo chini bokha gobang thaganke jeng dofano gobang hamjage mayangai tongno sungro bijong khagyanke chini সংগঠন gorak yangnai tei jeng belnai pat thangkai jeng belai ke wing bongnai aboni bagai belai khana hambai chini district president je hop jeng bini district ni president leadership o step gorakhe bachai manano tei bobagrano jeng kaham ke table logini man hambai hingke ang da bokhaina hai jeng ang norokno sanamo sungo norok ready tongdi quiz bo tongo chini je quiz 10 ta quiz tongo o quiz no je answer manai bini bagai prize bo tongo hingke kok samani kechar-kecharo jeng gesa quiz rogo norok buma rokno chini buma rokno sengnai hingke norokno jeng prize bo ya pharnai phaidingke jeng dinini dino celebration ba jeng tongthongmar bo kisa nango ang tabuk joraya pharnai chini central ni GS chini madam urmelano
Dibar kaham sa tono no. Tay tini ni fourth foundation day TWF day ni abo no kitingai o pandawo hai macang phai nai chini borong ganam sini MLA sir sini sir subutno bono bawani hamjakma te chibaya faro abni yagulo sungnugi man thoro jotono sini Amtali Golaghati ni MTC sini Sarma Shankar bono bo chibaya faro dai sini otini ni pandani achukang sini block ni president bono belai ke hambai maruo tamni hanmale tini ni o panda asek naitho ke kitingai tei duli sap thaneo bini je musuma six strength ramani bagai bono bo hambaya faro tei tongo chini oro YTF ni president chini Bablu district ni tei chini block ni Tipramo thani block president Sarbudo tei bo tongo kerengai chini central ni Madam Budalakshmi ngaro jotono bumung to khanai thangbai kana tei ramai furbo sungsini thangbai ka abon bagai angase jotono no khukai salailia abon bagai ngaro jotono oro phaiman jangnai sini dignitaries te ayango phaiman jangnai sini bukhuk song ma song ani sakchalai ani kusukubang norok no bo ani khapangi hamjakma te chomani chibaya faro kokle tam sanai norok daily no speech no khalai tongo social media khuloke ba mobile khuloke ba norok nui tongo bebag no tam choli tam khanai tongo tam ke tini TWF the foundation of kitingi jeng phailai mani ba jeng tini ase kok to kebang ma salai dela speech robo jeng ase khanai mang tongo ase salai dela tang jeng ora tini khabak sake palbak sake chini o foundation de no mui tunarak na ni bagai jeng jotono palbak sake khabai ke tong thoklai nei jeng ja mansak jeng khani hamjakma kaisa bai kaisa jeng ruboi thanglaiana jotono no palbak sake je pula phaibro to chibai nei malia tamkhe no ora basai tongui no jotono jeng tini foundation de na kitingai ba ang no jotono chibai thangai hai hekeri mai ani bagai nakardi nongnan yak kaisa tisai no jotono no ang chibai ya faro norok noni khapang bai yasek mankhe yasek narakdi tei chini pandano tidul nai chini bukhuk Anjali bono bahambai pandana kiting ke puilani simi tapsuk jora tidulei nai thok ke tongmani bagai bono bahambai buskamati boma haikeno samgo sathaniwo charathaniwo agui thangtang abono changnayo kokhyam hai chung TWF foundation de hanaine sing phailai ka chini bri rok ni sal hai di bana sing YTF ni pai thangka ini ki TWF de chini Tipramo thani dewa pai thangka awan bagai sing tini oro kebang mana beri rok no tei nei sing nugai mankha belai na khatung laijak awan bagai beri rok no tei kisi sana kok samana ang chung beri rok bebak jaga no nai nai di puila ngoma sawana chung dohani bagai ora joto no samung tani sini district president Madam Rupa Sai thangka jese te sapanang thang seng sebus kamu samung tangi kana ni kanke seng tang ma tong nai kanke chini beba hamya jaya no seng kibu winai unity mane thansa ke seng samung tangi ma thang nai ke bono nasikna naya seng bubagrano au seng bubagrano no nasikini seng oro jo tono himlai nai te om haike no himi thanglai nai kaisa ni kaisa gana ni borok tam sa seng abono khunjo kaisum lai awoi thanglai kese chini samung bote bo chanai tum nai thoknai te om haike no seng salsa chini je nahar mu seng abono bo mani nai seng Tipramo tha khuluk mani simino seng sain mani phayo chini Tipramo tha ni kaisa moto tongo obongkha thansa tamni bagai ingkha hanma ge seng jotono saimano chini nahar mung ke chini man thai rok no manani bagai chini rights rongati manani bagai jeng omono tabu ko chai tu lai tongo seng tabu ko success seng yakhu
tamni bagai hingga ke abo chini karena jeng sukses ni mania tabu bo abon bagai jeng tamu khlaina nangnai hingga ke jeng na jaga kelek mani karon hingga ke sini sak no jeng poitu gerei kebel aboni bagai jeng jodi anna harmung no sukses khaina ni thangkan ke sini man thairona nana ni thangkan ke jeng tam ke tongna nangnai tini wo kaisa ni kaisa ukulubo salayatui kaisa ni kaisa nanglayatui sini president member sai thanga groupism khlayatui sini kelek mani karon ke omono baksa bakhna tok jagi mano baksa bakhna tok jagi angi mano sini kelegi senta bo khana kelegi tongmani karon ke jeng omono je senta bo khana part sanami tonglayu group khlami tonglayu sini kelek mani karon pisone omono jadi neng thansa ni nani thaka jeng jotam saimano motha kaisa jeng unity strength pal hingke sal hamani abo jeng kok bai sai tongu abo kubi kok bele jeng pal hingke se sal hingke ba neng tangai group bisam khai mane part ngi thaka abo bahai ke phan bhai ni ba phan bahai ke phan nai phan phai maiya abon bagai jeng tabu ba arana kelegi tong so jeng aro jodi soina ni hingke jeng separation no jeng makhi binai point number 1 jeng separation no makhi bilai nai bobini dol bo phanani dol bo president ni dol bo mla ni dol bo mdc ni dol bo yang gs ni dol jeng aba haino makhi binai totally jeng makhi binai kekhang jani mano kok baksa tini kintu kubui jeng jokan kubui na bosinai mang hangka jeng jago sogina hini nang wan sugina di sengoro sering layu jotono sengoro warriors rock je jaga nango sengara ma khaprum nai jeng khaprum mi tongu kaisa tini development jeng nai le development bahagi phainai ba tini wa nang koraksa ko bola heka samang mani tong hapu bola heka khlai tong hapu jeng tangi manya nang jaga wa nang kelegi to nang bahagi development phainai ba chini mla song chini mdc song bo sejor decide to tong sung nugui bo tong layu tabo phanase jeng gobang mano tongo je salai jago jin yang mo haingya ko haima hingya ko ar norak saimani tongo sini edisini condition bahai abani bagai jeng first point ke jeng omono nani nango jeng thansa tongnani nangnai dai chini backbiting uklogo samarono jeng khibena nangnai khabai hamjangnani nanglai kha baksa ke himlainani nanglai tini wo romdi khobar manliya ang romi jaga tini wo koraksa khobar manliya bote correction di khobar mangka president khobar liya phanaka kokni kok bote correction sanga oma hage president sahara oma hage program tong phaidi jeng thanglayana abo se jeng ma wan choklai nai anu sahaya chinyang khobar maya ble bunyang ti khana hoka abuya jeng abo ma khibilai nai jeng jefro bahai khibi mano jeng jefro oma hake yapri sewo haidi jeng agunai jesepa nang thang chini bukuk sibla jesepa nang thang chini tapuk sibla jesepa nang thang chini bukung bara sibla chini mung bukung bara jese jaga phana thangdi nara jese oine party ang to oine party khaba khlaya ko saibo manya bahai buti tamo kintu jeng nugui to moje oine party rogot nung bahai ke chini borok obo khlaja abani bagai omono chungchini tiprasani omukumu bubagrani motono success khaine ni thakan ke omo sudu bini moto simia ni ani bagai simo nahari tongu tini wo bini luxurious life bo khibi winai ni nan bagai tam bagai he khana pa tam ni bagai khaine ni na khabo nanyamle bota aran khe tongi mano tini gebang mano bubagrani uklogo kok sai tongu Hepan usung kasih bo jawab na thakan ke jengsu ulta sosro pot hinjagu abono overcome khaine ni bagai khaidi jeng boriro jeng masai tuklainai jeng tini tawara jalarongno nugia chini TWF prongno jeng ma aguglainai kasini kaisa ma dumsalainai jeng buskango naharoine asamono success khaine ningke chini kange jeng dumsalaina ni nango te respect jinis bo tonglaina ni nango
te kaise kok ang samanan discipline no tuinai jeng thingno jeng buma rok buri rok nukhung chaluk nai rok jeng kebang mano bebag nukhung bai pai leya botongo baksa ba sam humung pai leya bai tongo haipano sa abona khibilai ne tini jeng ob tini sengora khai malai khai mani karon ba jeng moharaj na hamjagai yo phai leble na bini bising tei sengora malai lai tini kiting layo aya khebo jeng bora sine lai khemo ba para kaisa pano se thanglai jege phailai je engke jeng sini laya sin bagi onek kepal kaham jeng tini bugong bara jeng dokha boro gereng sa omah haike o platform sa haike malai nani omo sin bagi kapal kaham ab bagi jeng balai kana bubaga na hambai re nani nango tini wa sini madam energy na je bo korbuk ni khuksa sajang mambai ni bo phaikya tamni bagai nge nai baksa ba korbuk to thanga thanga ang no sa thangya ku haipano jeng o platform phainai jeng haike malai lekha bubagrani bising tei chini kereng lai mani jese jaga phan than na town thangdi jese mall phana thangdi thangang ke chini borok yuk lai ke jeng kisi sale wari sasa mang lai heda abo kaise tong thungmung mane kaise khaman lai mani ta or chini borok tango restaurant phan thani chini borok or chini borok tango mane te kisa suar bo phaima hai te kisa hamjak mung phaima hai te kisa khada tu ma tong ma haita aban bagi sembuba rana belai kana hambai maru je bini omoni bising te manlai kya